La lutan Anto Caviniaroi Mia unno Romano estis publici Gita Cienoma estas Rinascenso en lan le canto campo Hodiau, mio otlegos la en conduco al romanı. Romano a kadavro, a cadavra ampulovo Istanbulo. Tiu kiu vekijas kun plante al nova tago kaj iras al laboro contra vole. Kiu kuras por accurate akurate eklabori dum iliaj koroj brulas per la laborambicio. Sportistoj kiu amis la formateno kaj frue levigis sian liton por amikiĝi kun amis la formateno kaj frue levigis sian liton por amikiĝi kun Poeto i serchanta i inspiron por lia pulumo quozao ili puscurus populioin en la herbeo. Infano kiu eliris por lude, san coine sian patrinon. Resume, kiu ain vecigis si la sesa la unuan jau matene de marto cae eliris, e consiis prilia mistera ina cadavroce aput citadelo. Male al cutima climato, de la maljoiu urbo, la puluvoi trempis la fosaĵojn sur la tero dum la tuta nokto. Nepreparitaj lokoj inundis iomete kaj sekrete. La puluvo metis donacon ankaŭ apud citadelo, la kadavro. Ŝi ne havas identikan karton, ŝi aspektas chiară. Si havas glatan hauton, set la vestajoi quiun si portas shainas esti faritai el bailo. Tiel plaua, tiel eluzita. La spuroi de dolorei condicioi igas onni pridu pisorton, cae cion ne mancas quamcam dio donis suficie da shantsoi por cium. Et ciu demandado estas malproxima de sincera, char di disvolvigi sub la influo de la aspecto de la canabino. Sepe, la polizanoi esta sur la sceno, homo in raitas ene de la fulava sotria areo. Limigita nombro da votistoi provas pafi por la novajoi. La cannabino, canabino, kies visaggio estis votita de la polizu, Estas metita sur brancardon kiel granda bubo kai portita alla hospitalo. Noe. Circo od stadelo estis tute mal plenigita. Krom tiiui, kiiu afisias en sociai redoi kai contentigas sien conscientsum, la tuto Istambulo revenas al sia vivo. Dictue, Ci la activet su superfluis en la policea en corridoroi. Archivoi kai raportoi prima peroi estes intense scanitai. Se la identetsu au familio de la canabino ne estes trovitai. Enete de kelkai tagoi, sia foto estes afficita sur la red pagion ne identigitai cadavroi. Tagon poste, La cadavro estis portita al la cadavro deponeio de proximo hospitalo. Oni prenas spetsimenoin de sango cae dono A. Tri tagoi poste, necropsio estos farita en la gesto de la procuroro. La filmaggio de la tago, chiam si estis conducita al la cadavreio, estas iom interessa. Tungito mal supreniras por controli la corpoin. E rigardas cium circestum, po unu cae marcas ilin en la listo. Ciam la vizzo venas al la cupeo, cia estas la virino, la dungito rigardas la malfermitan circestum, prenas la liston, cae movas sian pulumon, cae li frustigas cun la premanta sento en sia poina. La listo falas de la alia mano de la homo. Quelcain secunduin ante o morti pro coratako. Ciam i iom levas le rigardoin, Di subita rencontas la suprisita in mio lain oculoin de la canabina. Ciu forte tenis lian bracon. La tutte nuda canabino timas, cae flexas siain cruroin al sius tomaco. Dume, si attente circa o ricardas post iom da tempo sidanta tie si extaras vagas en la chambro cum labora coi circa o itai de sia corpo de plenas lutu con de uno el mal plena e brancardoi circa volvas gin circa o sia talio lasante sante un shultron Poste, si quiet foriras de la porta, Malgrau monotoi de encetado, niniu polis trovi cius estis auti cius estas. La canabino aperas en aliai vide registroi de la masan leo, quazau si vaporigis. Ci ti ocasajo detronta la masan administradon, ne estis filtrita alla gazetaro por protecti le reputazion de la masan leo. Fine della search periodo, la registroi estis detruitai cum permesso de la polizio caebaldo poste. La deconata cnabini estas forgisita.